cem ah atu bantukin biachimnak caanṭha ka hmuh caah Pathian sinah tampi ka lung ai lawm ti kha chim hmasa ka duh. Nihin ni ah kum 23 chung kan kalnak ah hika inn lei ah hika khuachung lei ah harsatnak zeitluk nan tuar timi kha cu keimah nakin nan theih deuh. Zeiruang ti cun nanmah tuartu nan si. Le kanmah lei harsatnak cu kan tha di kan zei ti kha rawl kan rawlṭam ti kha cu a chim awk zong khim lo. Minung 80 dengmang nih nunnak kan pek. Le cu bantuk cu zeiruang kan tuah ti si si ahcun Chin miphun nih hin kan rak neih ciami an rak kan lakpiak ṭhanmi rak kan khiruh kan ti. Ka tlun lio zongah hika kan rak phanh lio zongah biatawi te ka chimmi ah tutan ah hin hi cozah sinah zeihmanh ah ka ti hna lo. Kan miphun sinin an lakmi rak kan khiruh timi bia chim dingah ai thawhmi kan si ti kha ka chim cang. I hika zawn ah CNF nih zei hla Chin miphun ca ai tinh ti si si ahcun hi Kawlrampi atu ram hi Chin miphun hna Kawl, Shan, Kachin nih kha hmunkhat ah kan rak um hna lai tiah kan ti ruangah nihin ni ah hin hi ram hi hei um le si ko. Pahnihnak ah miphun pakhat kan si. Miphun pakhat, nation pakhat a simi nih vawleicung dan zong in siseh, khaka lio zong ah Pinlung zong i min an rak thut lio zong ah siseh law, kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan nei lai ti kha si ko. Cucu ni nih an kan lakpiakmi rak khiruh kan timi hna cu si. A pathumnak ah cun Kawl hlan hmanh ah hin kanmah Chin miphun cungah hin democracy an rak hmang hmasa. Tlaisun pawl nih. Cu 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 thongka zakua 40 kum riat February ni 20 ah Falam ah minung thong nga hi kanmah Chin ram chungin a kenkip in rak ra le cu ni cun hi democracy kan nih cu kan i thim hi hitin kan uk lai timi an rak timi rak si. Cu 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 nihin ah an lak. Cu cu rak khirh ṭhan u. Aw cu pathum cu nihin ni hin CNF nih hin kan i ti nih kan ṭuan cuahmah mi si. Cu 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 atu kum 23 a van lonh kum 24 chung ceu ah hin cucun Zeipaoh siselaw cucu cu ka hna tla ve a ti ruangah acozah he kan i chawnhnak a si ni ni ah. Hika zawn i pine acozah lei aiawn siseh, Tuthawng su lei aiawn si an rat hna le cucu cu a pakhatnak a simi kan i kap ti lai lo timi kha keimah kan thut. I kan atu nai ka chimmi kanmah te khuakhan lairelnak nawl kan nei lo ahcun a zeitik in kan ram kan ram kho lai lo. Kan ram zong kan ṭhanchoter kho lai lo. Atu ah hin kan ṭhawng cem Laimi nih Chin miphun nih kan ṭhawn cemnak khua a si. Zo biaknak ah si hi nan hna ngam nai sai rih hlah. Zeihmanh na ngamnak pakhat um rih lo he. Daithlang rih hlah. Daithlannak ding pakhat hmanh um rih lo. Nan tha dor hlah u.